Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Канаш Енре ҫӗнӗ культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Шӑхасан салине уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫывхарса ҫитрӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва министрсемпе депутатсем, район администрацийӗпе культура ӗҫченӗсем касса уява уҫрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Олеся Григорьева сюжетӗнче. Канаш районне пысӑк делегаци ҫитсе килнӗ. Шӑхасан салинче культура ҫуртне нумай ҫул кӗтнӗ. Ҫӗнӗ кермене уҫни уяв пулса тӑчӗ. Сегодня на нашей земле большой праздник, который мы ждали очень давно. 13 лет. Хочу выразить огромные слова человеческой благодарности вам, Михаил Васильевич. Без вас это бы не получилось. Сегодня мы отмечаем этот знаменательный праздник на земле Шихазанской. Хочу отметить, в этом году вложено в это поселение в инфраструктуру более 160 миллионов рублей. Центральное село изменяется к лучшему. Вы это видите. В течение последних лет оно изменилось, стало прекраснее. И в наших руках, чтобы сохранить и приумножить эту красоту. Этот у нас 66-й дом, дворец культуры, который мы сегодня открываем. Хочу отметить, за последние 5 лет из 66 домов культуры 33 в Канашском районе отремонтировано. 18 мы модернизировали. Это невозможно без плотной работы с Кабинетом министров Чувашской Республики, без работы с нашими депутатами. Все они работают на благо нашего района, мы это чувствуем. С праздником, дорогие земляки! Михаил Игнатьев канашсене саламланӑ май кунти культура ҫурчӗ чи вӑйлисенчен пӗри тесе пӗлтерчӗ. Сегодня вообще знаковое и знаменательное событие и для вас, и для нас. Мы провозгласили в своей государственной программе на первом этапе строительства 25 учреждений культуры. Вот самый мощный, самый красивый, самый современный и инновационный клуб – это у нас вводится в Шихазанов. Кермене 2018 ҫулта хӑпартма тытӑннӑ. Пурӗ ӗҫсене туса 55 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Нумай функциллӗ центр икӗ хутлӑ, виҫҫӗр ҫын валли вырӑн пур, ачасемпе кружоксем ирттермелли пӳлӗмсем йӗркеленӗ. Сусӑрланнӑ ҫынсем валли ятарлӑ хӑпармалли лифт тунӑ. Первоначально вот, когда выборы шли в 2016 году, много ездили, много говорили, но мы, депутаты, ваши слуги народа. Потому что те наставления, которые у нас вы просили, мы были как-то стремиться и выполнять вот это. Вот сегодня Михаил Васильевич говорил, первая программа 25 клубов в сельской местности. Да, когда мы вот на выборах тут встречались, первый наказ от шахазанцев это было строительство вот этого сельского дома культуры. Мы над этим, вся эта группа депутатов, работали. Халӑх театрӗ, хорӗ, тӗрлӗ ансамбльсем текех пӗрле ӗҫлеме пултарӗҫ. Килнӗ хӑнасем пӳлӗмсене кӗрсе курчӗҫ, пӗрремӗш уяв концертне итлерӗҫ. Год мы 7 еще домов культуры построим. За это сказанные слова мы отвечаем. За то, что я всегда уважением отношусь к главе республики. Если он сказал, это было сделано. Буквально в марте месяце был коллегия у нас в Министерстве культуры, где все актив республики был собирать у нас в театре, и где глава республики принимал Михаил Васильевич тоже участие. И мы просили главу, надо нам оснащать сельские библиотеки. Нуждаются они сегодня и в литературе, и в компьютерах. Михаил Ильич сказал, вопросов нет, в 2019 году мы это должны сделать. Сегодня все дома культуры, все библиотеки, их 500 у нас, все в этом до конца года будут оснащены новыми современными компьютерами. Шӑхасан салинчен вара республика Пуҫлӑхӗ район больницине кайса курчӗ. Кунта «Демография» проектпа килӗшӳллӗн 75 ҫултан аслӑрах ҫынсем валли ятарлӑ сывлӑха юсамалли пӳлӗм тунӑ. Больницӑн терапи тата инфекци уйрӑмӗсене юсаса пурӗ 109 миллион тенкӗлӗх ӗҫсем туса ирттернӗ. Михаил Игнатьев пӳлӗмсене курса ҫаврӑнчӗ, выртакансемпе тата район больницин ӗҫченӗсемпе калаҫрӗ. Работниксем 30 ҫула яхӑн ӗҫлекен среднийпе ҫынсем, средний персонал. Эпир пӗчӗкрех зданинче ӗҫленӗ ӗнтӗ. Халь эпир кунта чистый рай пекех тавтапуҫ сире. Ҫитес вӑхӑтра ытти уйрӑмсене те юсаса, пӗрлештерсе пӗр вырӑна килмелле тӑвӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов тата больницӑн тӗп тухтӑрӗ Сергей Шерне пулас тӗллевсемпе паллаштарчӗҫ. Что она работает на Канашский район. Янтиковский район и город Канаш. Полностью с отдельными входами. А дальше у нас идет ремонт стоматологического отделения до конца года этого года мы его запустим. Ну и за счет экономии финансовых средств у нас удалось где-то процентов, наверное, 60 сделать благоустройство. А на следующий год мы вот впервые, надо сказать, по поручению Михаила Васильевича начинаем заниматься уже территориями внутри наших учреждений. Значит, 205 миллионов рублей выделено пока для начала. Это в рамках дополнительно выделенных финансовых средств, которые по указу главы республики идет на модернизацию, на обеспечение автомобилями. Вот тоже, если мы сегодня скажем, что по скорой помощи уже разобрались, вот до конца этого года мы полностью оснастим, у нас 100 бригад на сегодняшний день выезжает ежедневно, да. И теперь мы начинаем еще обеспечивать автомобили для неотложки. Пурӗ республикӑра 2013 ҫултан пуҫласа 2018 таран 179 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Ҫулталӑк 2019 ҫулталӑк вӗҫӗччен тата 26 ФАП хӑпартса лартӗҫ. Олеся Григорьева, Константин Садюров, Елена Бладцева, Шӑхасан. Халӑха тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвне парассине экологи наци проекчӗпе пурнӑҫа кӗнӗ тӗллевсене черетлӗ пӗрлехи информаци кунӗн йӗркинче пӗлтернӗ. Ҫав шутрах кӑвак ҫулӑмпа ӗҫлекен ҫуртри пӑрӑхсене тӗрӗс усӑ курмаллине те асӑннӑ. Районӗпе пурӗ 624 контейнер вырнаҫтарнӑ. Вӗсенчен 366-шӗ евроконтейнерсем. Обществӑлла инфратытӑм аталанӑвӗ проектпа килӗшӳллӗн 167 ятарлӑ вырӑна халӑхпа пӗрле йӗркеленӗ. Лӑп-лапа килӗшӳсӗр тӑкнӑ вырӑнсене тупса палӑртас ӗҫ паянхи кун та пырать. Ҫак вӑхӑт тӗлне вӑтӑрӗшне тупса палӑртнӑ, тирпейленӗ. Кӑҫал ҫынсем йывӑҫ лартас ӗҫе аван хутшӑннӑ, пӗлтерет Екатерина Филиппова. 4500 ҫӗнӗ хунав лартнӑ. Информаци ушкӑнӗсем малашнехи калаҫусене ял тӑрӑхӗсенче ирттерчӗҫ. Уҫырма ялӗнче пурӑнакансене хытӑ каяшсене машина ҫине тиенӗ хыҫҫӑн айккинелле тӑкӑнакан ҫӳп-ҫап выртни пӑшӑрхантарать. Ятарлӑ организацие кун ҫинчен пӗлтернӗ. Анчах та паянхи кунччен килӗшӳ тупайман. Тата икӗ-виҫ уйӑх маларах тӳлеме хистекен квитанцийӗсене прокуратура ӗҫченӗсене тимлӗхлеме халӑх ыйтса каланӑ. Унсӑр пуҫне газ пӑрӑхӗсем епле ӗҫлени ҫинчен те калаҫу пычӗ. Ҫулталӑкра вӗсене пӗрре тӗрӗслеттермеллине асӑрхаттарнӑ. Уншӑн укҫа-тенкӗ тӳлемеллех пулӗ. Интернет мелӗпе тата банк карттисем ҫинчен укҫа-тенкӗ ҫухалнӑ тӗслӗхсем ӳссе пынине те полици ӗҫченӗсем асӑрхарӗҫ. Тӗрӗслемен информацие ӗненмелле мар, карта номерӗсене никама та шанса пама юрамасть. Ирина Константинова, Елена Блацева, Константин Садюков. Уҫырма ялӗ. Районта тата тепӗр спортзал хута кайрӗ. Ухман шкулӗнче тӗпӗ-йӗрӗпе пӳлӗме ҫӗнетнӗ. Ӑна «Успех каждого ребенка» проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Ҫак кунах ҫамрӑк кадетсем тупа та турӗҫ. Хӑтлӑ спорт пӳлӗмӗ уҫӑласса ачасем те, учительсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗҫ, пӗлтерет шкул директорӗ Светлана Калиновская. 2015 ҫултанпа кунта кадет класӗ йӗркеленсе кайнӑ. Ҫак тапхӑртанпа шкул ачисем район, республика шайӗнче кӑна мар, патшалӑх шайӗнче ӑмӑртусене хутшӑнма тивӗҫнӗ. Вӗсен пысӑк ҫитӗнӗвӗсене гражданла оборонӑн тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Павловпа район администраци пуҫлӑхӗ Владимир Степанов та палӑртрӗҫ. Паян пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш классенче вӗренекенсем тӗрӗс-тӗкел вӗренме, аслисене хисеплеме, кадет класне ҫӳле ҫӗклеме тупа турӗҫ. Вӗсен шутӗнче арҫын ачасем кӑна мар, хӗрачасем те йышлӑ пулчӗҫ. Аслӑ ентешӗсем вара альпинист хатӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курма пӗлнине, вӗренсемпе маҫтӑрла ҫул хывнине кӑтартрӗҫ. Пухӑннӑ хӑнасем вара ҫӗнӗ спортзалта ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе савӑнтарма чӗнсе каларӗҫ. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева, Константин Садюков. Ухман ялӗ. Чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче пӗтӗм тӗнчипех ҫав шутрах Канаш районӗнче те ҫул-йӗр ҫинче сусӑрланнӑ е вилнӗ ҫынсене аса илсе ятарлӑ мероприятисем ирттерӗҫ. Ҫулран ҫул шел пулин те аварисен шучӗ ӳссех пыни куҫкӗрет. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен, анчах та ҫын пурнӑҫне каялла тавӑраймӑн. Ҫакна кура ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗ профилактика ӗҫӗсем те тӑрӑшсах ирттерет. Тӗлпулура нумай шкул ачи хутшӑнчӗ. Шӑхасан салинчен черетлӗ сюжет. Ҫакӑнта илсе килнӗ автомашинӑра та ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлнӑ, аманнисем пулнӑ. Ҫакӑн йышши инкек сиксе ан тухтӑр тесен руль умӗнче ларакансен те, ҫул урлӑ каҫакансен те асӑрхануллӑ пулмалла. Шкул ачисене, ача сачӗн пепкисене кашни кунах вӗрентсе тӑмалла, ҫул-йӗр йӗркине пӑхӑнмалла. Паянхи аса илӳ кунӗнче хутшӑнакансем ҫакна асӑрхаттарчӗҫ. Ҫак кун эпир Пуҫтарӑнтӑмӑр ҫак административное здание ГИБДД умӗнче. Мӗншӗн тесен ҫак мероприятире пирӗн кашнин паллаканни, кашнин тӑванӗ, кашнин родственник темелле пурин те, пурне те ҫак дорожно-транспортные происшествисем либо травма, либо такамӑн пурнӑҫне илсе кайнӑ. Паянхи кун пирӗн Канаш районӗнче 32 дорожно-транспортное происшествие пулнӑ. Ҫак аварисенче тӑхӑр ҫын вилнӗ. Иртнӗ ҫул саккӑр кӑна вилнӗ пулнӑ. Кӑҫал уже тӑххӑр. И нумай ҫын аманнӑ. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсан сахалрах аманнӑ, анчах та пирӗн кӑҫал ачасем нумай. Икӗ аваринче, икӗ аваринче икӗ ҫын вилнӗ. Пӗри вӑл амӑшӗпе хӗрӗ ҫул урлӑ пӑхмасӑр чупса каҫма пуҫланӑ та машина айне пулнӑ. Амӑшӗ те, хӗрӗ те вилнӗ. И тепӗр авари автобус ҫинче ларса пынӑ чухне грузовой машин встречный полоса ҫине тухса кайса автобуспа ҫапӑнать. Ҫак аваринче виҫӗ ача аманнӑ, пӗр ача вилнӗ. Правила дорожного движения пирӗн вырӑсла каласан написанное кровью теҫҫӗ. Ҫак ПДДна пӑхӑнса кашни водителӗн, кашни пешеходӑн ҫӳрес пулать. ПДД пӑхӑнмасан пирӗн кашни ҫул ҫынсем те нумайрах вилеҫҫӗ, аманнисем те нумайрах пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пурин патне те юхарса правила дорожного движения пӑхӑнма сӗнетӗп. Канаш районӗнче ку ӗҫпе волонтерсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем паян руль умӗнче пыракан ҫынсене ятарласа пичетленӗ асӑрхаттару хучӗсене тыттарчӗҫ. Нумай шкул ачи пуҫтарӑннӑ паян. Вӗсемпе те шкулсенче вӗрентӳ урокӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн районта кашни ача садӗнче, кашни шкул учрежденийӗсенче ҫул-йӗр ҫинче мӗнле тытмаллине, вӗсемпе ҫул ҫинче мӗнле правилӑсене пӑхӑнса пымаллине вӗрентеҫҫӗ, мероприятисем ирттереҫҫӗ. Районти районта пирӗн пӗтӗмпе 14 ЮИД обществисем ҫакӑнта ачасем хӑйсем йӗркеленсе, учительсем ертсе пынипе уйӑхсерен тӗрлӗ мероприятисем ирттерсе пӗлӗвӗсене ӳстереҫҫӗ. Вӗсем хӑйсем анчах ӳсмеҫҫӗ, хӑйсен пӗлнӗ пӗлӗвӗсене юлташсене, юлташсене те вӗрентеҫҫӗ, вӗсемпе пӗрле тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем ирттерсе хӑйсен пӗлнине вӗсене парсах тӑраҫҫӗ. Ача сачӗсенче те ҫавӑн пекех пӗчӗккӗ пулин те вӗсем, вӗсен хӑйсене май занятисем ирттереҫҫӗ. ГИБДД членӗсем, сотрудникӗсене чӗнсе вӗсемпе те час-часах мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Уйрӑмах пирӗн районта «Безопасное колесо» апрель уйӑхӗнче пулса иртет. Ҫакӑн пек мероприяти республика шайӗнче иртекен мероприяти вӑл. Кашни ҫулах ЮИД членӗсем пирӗн унта хутшӑнаҫҫӗ. Кашни ҫулсерен ирттеретпӗр эпир ӑна. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн Ухман шкулӗнчи ачасем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Вӗсем республикӑра пирӗн района хӳтӗлеме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Ҫул-йӗр инкекӗсенче ҫулталӑкра тӗнчипе пӗр миллион та 300 ҫын вилет, 50 миллион таран сусӑрланать. Паянхи мероприятире МЧС тата сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем еплерех автомашинӑран ҫынсене кӑларса пӗрремӗш пулӑшу панине кӑтартрӗҫ. Ачасем кӑсӑклансах пӑхса тӑчӗҫ. Олеся Григорьева, Константин Садюров, Елена Владцева, Шӑхасан сали. Канаш районӗ фольклор ушкӑнӗсемпе пуян. Акӑ, Аннесен кунне халалласа Мӑкӑр ялӗнчи Туслӑх фольклор ушкӑнӗ пилӗк ҫулхи юбилейне те паллӑ турӗ. Уява Чӑваш Республикинчи тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗсем, юрӑҫсемпе композиторсем тата ытти сумлӑ хӑнасем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Юсаса ҫӗнетнӗ культура ҫуртӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ял варринче аслӑ хӗрпе ҫӗр ҫул мӑнаҫлӑ ларать. Ун айӗнче ҫӑл куҫ тавать, мӑй кӑвак ҫунать хушать. Мӑкӑр ялӑн, тӑван ялӑм, эс пирӗншӗн чи хакли. Иксӗлми хӑват паратӑн, эс пирӗншӗн чун уҫҫи. Туслӑх ушкӑна йӗркелесе яракансен хушшинче паянхи культура ҫурчӗн ертӳҫи, талантлӑ купӑсҫӑ тата юрӑҫ Вероника Иванова. Пилӗк ҫул каялла вӑл ҫуралчӗ. Пирӗн ушкӑн чунсем ыйтнипе. Туслӑх ячӗпе ҫирӗпленчӗ чӑн чӑваш ташши юррипе. Туслӑх ушкӑна халь мӗнпур ватӑ-вӗтӗ пӗлет. Мӗншӗн тесен вӑл кашни ҫынна хӑйӗн капӑр тумӗпе, янкӑр сассипе тата илӗртӳллӗ ташшипе хӑй патне чӗнет. Халӗ ҫемьери паллӑ пулӑмсем те туслӑх ушкӑнсӑр иртмеҫҫӗ. Тӗрлӗ юбилейсене саламлама туслӑх ушкӑна чӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурта куҫсан татах туслӑх ушкӑн саламлать. Ывӑла авлантармалла-и е хӗр ҫураҫма каймалла? Кунта та туслӑх ушкӑнӗ айккине пӑрӑнса юлмасть. Туй та тӑваҫҫӗ, хӗр салмине те ҫиеҫҫӗ. Туслӑх ушкӑн ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче республика тулашӗнче, Сочи хулинче иртнӗ фестивальте пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килнӗ. Крым Республикинче те хӑйсене тивӗҫлӗ кӑтартнӑ. Пилӗк ҫул каялла ҫак культура ҫуртне, культура вучахне чӗртсе яма Иванова Вероника Ивановна тапранчӗ. Нумай ӗҫ турӗ вӑл ҫак вӑхӑт хушшинче. Ҫакӑнта ремонт та туса ӗлкӗрме пултарчӗ. Тата кирли вара халӑха савӑнтарасси, сирӗнпеле халӑхпала ӗҫлесе фольклор туслӑх ушкӑнне йӗркелесе ячӗ. Нумай районти республикӑри регионсем хушшинче иртекен конкурссемпе фестивальсене хутшӑнса Хисеп хучӗсем илсе килме тивӗҫлӗ пулчӗҫ вӗсем. Пирӗн вӗсем хамӑр районта иртекен Акатуй юрӑпа ташӑ уявне чи малтан килекеннисем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене эпӗ ырлӑх-сывлӑх тата творчествӑлла нумай ҫитӗнӳсем тума сунасшӑн. Саламлакансен хушшинче паян юрӑҫсем Людмила Семенова, Олег Семенов, Красновсен ҫемйи тата нумай-нумай ушкӑн пулчӗ. Куҫӑм килсен ту ҫутӑлать, ҫӳл тӳпере тӑри юрлать, ҫӳл тӳпери тӑри сасси аннен чунне савӑнтарать. Туслӑхӑн пилӗк ҫулхи юбилейӗ аннесен кунӗпе пӗрле иртет. Аннесен кунӗпе пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей. Эпир аннесӗр пуҫланман. Мӗн пӗчӗкренех эпир сразу мӗн пулсан та анне тетпӗр. Аннесене упрас пать, сыхлас пать, пулӑшас пать, итлес пать. Туслӑх пекех Чакаҫ ялӗнче ҫамрӑк ҫӑлкуҫ ушкӑн пӗрремӗш утӑмсем тӑвать. Вӗсем те паян хӑнара. Уяв виҫӗ сехет ытла пычӗ. Ял ҫыннисем туслӑх ушкӑна хапӑллӑн алӑ ҫупса саламларӗҫ. Олеся Григорьева, Антоний Николаев, Елена Блацева, Мӑкӑр ялӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.